құрметті әріптестер, мен Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің математика пәнінің мұғалімі Шөкебаева Рафия Бостанынан. Еліміздегі COVID-19 індетінің тарауына байланысты ұстаздар білімді қашықтан өткізуге тура келді. Әрине, қашықтан оқыту кезінде қандай бағдарламаларды қолдансақ болады, оқушылардың білім дағдысын қалай қалыптастырамыз, олардың білім деңгейін қалай бағалаймыз деген сауалдар өте көп болды. Қашықтан өту кезінде сәті шыққан тәжірибемен бөліскім келіп отыр. Ол бета-сократив бағдарламасы. Бета-сократив бағдарламасынан күтілетін нәтиже оқушы өз бетінше немесе өзге оқушылармен топтасып бірге жұмыс істеуге мүмкіндік алады. Оқушының ой өрісін, дүние танымын кеңейтеді. Шығармашылық есептер шығара алады. Аз уақытта білім тексеріп, уақытты үнемдей алады. Білім мен біліктілік дағдыларын көп таңдауы бар. Қысқа жауапты, толық жауапты, қажет ететін тапсырмалар арқылы тексеруге болады. Бөлім бойынша бағалау 90-дық жиынтық бағалау тапсырмаларын орындай алады. Бета-сократив бағдарламасын қолдану үшін сайтқа тіркеліп, өз пәніңіз бойынша тапсырмалар құрастырамыз. Тапсырмаларды ашық, жабық, қысқа жауапты, толық жауапты етіп құрастыруға болады. Оқушылар сіздің логиңізбен кіріп, өз аттарын жазады. Сіздің экраныңызда тіркелген оқушылардың аты жөні және орында отырған тапсырмалары көрініп тұрады. Оқушыларға және ата-аналарға кері байланыс беруге болады. Бұл бағдарлама маған оқушылардың мес және өшіше сапқа дайындық барысында өте көп көмектесті. Нәтижесінде 12-ші сынып оқушыларын 2020-2021 оқу жылында білім сапасын 100% көрсетті. Оқушылардың кері байланысы. Сәлеметсіздер ме? Мен бүгін бета-сократив бағдарламасы жайлы өз ойымен бөлісе кетсем. Бұл бағдарламаны бізге алғаш рет математика пәні мұғалімі Рафия Бостанова ұсынған болатын. Осыдан бері мен көптеген жаңа тақырыптарды осы бағдарлама арқылы түсінген болатынмын. Сіздерге де бета-сократив бағдарламасын қолдануға ұсыныс жасаймын. Не үшін? Себебі бұл бағдарлама арқылы сіздер есеп шығару барысында есептеріңіздің дұрыс немесе бұрыс екенін мұғалімен кері байланыс ала отырып түсіне аласыздар. Осы бета-сократив бағдарламасын қолдана отырып математика пәнінен үлкен белестерге жететіндеріңізге сенімдімін.